Sometimes mabuga' kaw malawa' in tau kalasahan mu kaymu, bukun lang pasal malasa kaw. Sa' sometimes mabuga' lang talaga kaw, way na kalawagan mu, ganti' niya. Way na tau dumatung kaymu, biya' sin siya. Be matured, manga tutu' iban padayang. If in tau yan malasa tuud katu', kahatihan niya in addat pikilan ta. Mag-stay da siya. Mas marayaw pa san in hipakita' mu in bunnal ikaw. Ha supaya kaingatan mu, bang hisiyu in yan mag-stay tuud kaymu. Bisan kiyaingatan niya in bunnal laku tabiat mu. Di' mu kagunahan pindahun in baran mu, para lang lasahun kaw sin tau kalasahan mu. Pasari siya taymaun kaw, iban sin pagkatau mu. Pasal bisan mu pa piyuspus in dayaw mu, iban sin pagtuyu' mu ha tau kalasahan mu, para lang siya mag-stay kaymu. Bang in tau yan mabaya' na tuud mīg ha lawman mu, way da mahinang mu. Tumtuma, di' makajukupan in katan hihinang mu ha tau di' makuntento kaymu. Pasal sin awn liyalawag niya na way duun-duun kaymu. Ayaw kaw mag-please ha tau para mag-stay duun kaymu. Pasari siya lawagun in kakuyagan niya, bisan pa masakit kaymu. Dayng isab sin yan siya ha lawman mu, sa' bukun da tibuuk in paglasa niya kaymu. So, assalamu alaykum kaniyu katan manga tutu' iban padayang. Siyempre, di' malawa' in shoutouts ta for today's video. Shoutout aku kaymu Tutu' Jason, kan padayang Ferhama Ali, kan Tutu' Mar Halkain, kan padayang Meng B, kan padayang Nor Aiza Abbani, kan Tutu' Ding Mansag, iban kan Adam Abdurrahman. Shoutout na din aku kaniyu katan manga kalasahan, manga tutu', manga padayang. Magsukul tuud ha manga support niyu, ha pag-like, ha pag-share, iban pag-follow sin page ta. Siyempre, kalasahan kamu katan ni Manman. Love you, magsukul.